Суна хьашт аьлла олий, баккхийчара дуьйцура, чӀогӀа къамел ду и. Дала шуьга де бохуш долу бӀе хӀума дуй аьлла-кх, хьашт Дала къинхетам цунна. И дарал гӀоле ду шуна, Далла гергахь деза ду шуна. ХӀун ду? Дала ма де бохуш долу цхьа хӀума дитар. ХӀунда ду и гӀоле? Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ладогӀалаш кху къамеле: «فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه», боху Делан Элчано. Ша шуьга, масала, къаькъа ма мала аьлли, вообще оцу къаькъан герга а ма гӀолаш боху. Ойла ца бела. Масала, зина хьарам диний, зина дар ца дуьйцу ша, оцу зинан герга юкъаш долу хӀуманаш дуй, цунна герга а ма гӀолаш боху. Юха боху хьадисехь: «وما أمرتكم بأمر», аса ша шуьга цхьа де аьлла долу хӀума дарий боху, и шайн ницкъ ма кхоччуделаш боху. Шайн ницкъ кхоччург де цигахь, кхидӀа шуна. А Дала ма де аьлла дарий, цунах вообще гена довлаш боху. Къуръан чохь а, хьадисехь а Дала ма де бохуш долу хӀума дарий, Дала муха олу, Делан Элчано муха олу, ма де аьлла Ӏад ца Ӏа, муха олу, гена довла олу цунах. Къинош дер ду вайгара, цхьа шеко яц. Ну, вай дохко долчахьана. Вай дина долу къинош ца динчу са хир ду-кх. Къинош соьгара дер ду, хьоьгара дер ду, цхьа шеко яц. Но самое главное хӀун ду аьлча, дохко довлар. Дала дохко довлар лойла вайна.